Setiap harinya, mahasiswa Fakultas Bioindustri Pertanian dan Kehutanan Universitas Brawijaya menjalani berbagai aktivitas akademik yang padat, mulai dari kuliah, praktikum, organisasi, hingga tugas yang terus berjalan. Di tengah kesibukan tersebut, disiplin menjadi salah satu hal penting dalam kehidupan mahasiswa, tidak hanya dalam kegiatan akademik, tetapi juga dalam penerapan nilai-nilai Islam di lingkungan kampus. Sejauh mana nilai disiplin dan nilai-nilai Islam benar-benar diterapkan dalam kehidupan kampus sehari-hari menjadi hal yang menarik untuk dikaji. Berdasarkan hasil kuesioner yang telah dilakukan kepada mahasiswa Fakultas Bioindustri Pertanian dan Kehutanan Universitas Brawijaya, sebagian besar mahasiswa mengaku cukup disiplin dalam menjalani kegiatan perkuliahan. Mayoritas responden menyatakan hadir kuliah tepat waktu sesuai jadwal yang telah ditentukan. Hal ini menunjukkan bahwa kesadaran mahasiswa terhadap tanggung jawab akademik sudah cukup baik. Namun, dalam pelaksanaannya, menjaga kedisiplinan secara konsisten bukanlah hal yang mudah. Padatnya jadwal kuliah, praktikum, organisasi, dan tugas seringkali membuat sebagian mahasiswa mengalami kelelahan dan kesulitan membagi waktu. Masih terdapat mahasiswa yang terkadang terlambat hadir kuliah, menunda pengerjaan tugas, maupun kurang aktif dalam kegiatan keagamaan di lingkungan kampus. Selain itu, penggunaan waktu yang kurang efektif juga menjadi salah satu faktor yang memengaruhi kedisiplinan mahasiswa. Selain kedisiplinan akademik, kami juga mengkaji penerapan nilai-nilai Islam di lingkungan kampus. Hasil survei menunjukkan bahwa sebagian besar mahasiswa tetap melaksanakan sholat di tengah aktivitas perkuliahan. Mahasiswa juga memanfaatkan fasilitas mushola dan masjid kampus sebagai sarana ibadah. Hal ini menunjukkan bahwa lingkungan kampus cukup mendukung mahasiswa dalam menjalankan kewajiban sebagai seorang muslim. Nilai-nilai Islam tidak hanya diterapkan melalui ibadah, tetapi juga melalui perilaku sehari-hari. Sebagian besar responden mengaku menjaga sikap dan tutur kata sesuai norma Islam saat berada di lingkungan kampus. Mahasiswa juga berusaha menghindari perilaku mencontek serta menjaga kebersihan lingkungan kampus. Dalam interaksi sosial, nilai seperti saling menghargai, membantu, dan menjaga etika masih cukup terlihat di kalangan mahasiswa Fakultas Pertanian Universitas Brawijaya. Namun dalam penerapannya, masih terdapat beberapa tantangan yang dihadapi mahasiswa di lingkungan kampus. Sebagian mahasiswa mengaku belum dapat menjalankan ibadah secara konsisten di tengah kesibukan akademik. Kurangnya partisipasi dalam kegiatan keagamaan juga menunjukkan bahwa kesadaran spiritual setiap mahasiswa masih berbeda-beda. Hal tersebut menjadi pengingat bahwa penerapan nilai-nilai Islam tidak hanya dipahami secara teori, tetapi juga perlu dibiasakan dalam kehidupan sehari-hari. Dari hasil penelitian yang telah dilakukan, dapat disimpulkan bahwa sebagian besar mahasiswa Fakultas Pertanian Universitas Brawijaya telah berusaha menerapkan sikap disiplin dan nilai-nilai Islam dalam kehidupan kampus. Meskipun demikian, konsistensi dalam penerapannya masih menjadi tantangan di tengah padatnya aktivitas mahasiswa. Melalui lingkungan kampus, mahasiswa tidak hanya belajar mengenai ilmu pengetahuan, tetapi juga belajar membangun tanggung jawab, etika, dan nilai spiritual dalam kehidupan sehari-hari. Karena pada akhirnya, disiplin dan nilai-nilai kebaikan merupakan bagian penting dalam membentuk karakter mahasiswa yang lebih baik.